Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mempelajari tentang cara menulis awalan dan juga akhiran pada materi Arab Melayu. Saksikan ya Nanda. Arab Melayu adalah aksara atau huruf yang telah menjadi ciri khas bagi puak Melayu di wilayah Nusantara dan dunia. Arab Melayu hingga kini masih digunakan sebagai tulisan petunjuk nama jalan dan kantor di wilayah Asia Tenggara, termasuk di negara kita, yakni Republik Indonesia. Raja Ali Haji pada tahun 1851 telah selesai menulis buku yang diberi judul Kitab Pengetahuan Bahasa. Buku yang dicetak di Singapura pada tahun 1929 ini merupakan kamus bahasa Melayu yang ditulis menggunakan aksara Arab Melayu. Kemudian pada tahun 1857 beliau kembali menulis buku tentang cara menulis dalam aksara Arab Melayu, yaitu Bustan Al-Katibin, artinya Taman Para Penulis. Buku ini memuat tentang tata cara menulis yang lengkap dan amat berguna, antara lain tentang cara menulis kata yang diberi awalan dan akhiran. Adapun cara menulis kata yang diberi awalan dan akhiran dalam aksara Arab Melayu adalah: 1. Kita harus tahu dahulu tentang cara menulis kata dasar. 2. Setelah itu, barulah kata dasar tersebut kita gabungkan dengan awalan atau akhiran. Dan 3. Bentuk kata dasar harus sama dan tidak boleh berubah, walaupun diberi awalan atau akhiran. Mari kita lihat cara menulis Arab Melayu menurut pedoman dari Raja Ali Haji. Awalan ber. Cara menulis kata dengan awalan ber terdiri dari 3 kategori. 1. Apabila awalan ber dimasukkan ke dalam kata dasar yang berbunyi R di awal, maka bunyinya menjadi lebur. Perhatikan contoh berikut. Pada kata dasar rupa, apabila ditambah dengan awalan ber, maka menjadi berupa. Huruf R pada awalan ber dan huruf R pada kata dasar rupa dilebur menjadi satu sehingga menghasilkan kata berupa. Contoh kedua pada kata dasar rumah. Kata dasar rumah apabila ditambah dengan awalan ber menjadi berumah. Kemudian huruf R pada awalan ber dan huruf R pada kata dasar rumah dilebur menjadi satu sehingga menghasilkan kata menjadi berumah. Kategori 2. Apabila awalan ber dimasukkan ke dalam kata dasar yang berbunyi selain R di awal kata, maka bunyinya tidak perlu dilebur, dan cara tulisnya adalah sebagai berikut. Pada kata dasar guna, apabila ditambah dengan awalan ber, maka menjadi berguna. Contoh kedua, pada kata dasar main. Apabila pada kata dasar main ditambah dengan awalan ber, maka menjadi bermain. Kategori 3. Adapun kata yang bukan ditambah awalan ber adalah sebagai berikut. Contoh: berani, berat, beras, beringin, dan lain-lain. Awalan ter. Cara menulis kata dengan awalan ter adalah sama seperti kategori pada awalan ber. Apabila awalan ter dimasukkan ke dalam kata dasar yang berbunyi R di awal kata, maka bunyinya menjadi lebur. Contohnya, pada kata dasar rasa, apabila ditambah dengan awalan ter menjadi terasa.
Maka huruf R pada awalan ter dan huruf R pada kata dasar rasa dilebur menjadi satu, menjadi terasa. Contoh 2, pada kata dasar rawat apabila ditambah dengan awalan ter maka menjadi terawat. Untuk huruf R di awalan ter dan huruf R di kata dasar rawat dilebur menjadi satu sehingga menjadi terawat. Untuk kategori 2, apabila awalan ter dimasukkan ke dalam kata dasar yang berbunyi selain R di awal kata, maka bunyinya tidak perlu dilebur. Kategori ini pun sama dengan kategori 2 pada awalan ber. Contoh pada kata dasar bawah, apabila ditambah dengan awalan ter, maka menjadi terbawa. Contoh kedua pada kata dasar tulis, apabila ditambah dengan awalan ter, maka menjadi tertulis. Kategori 3, adapun kata yang bukan berawalan ter adalah terjun, teras, terus, teriak, dan lain-lain. Nah, itu tadi penjelasan tentang awalan ber dan juga awalan ter. Diulang-ulang kembali kajiannya ya Nanda. Jangan sampai salah membedakan antara kategori 1, 2, dan juga 3. Bunda akhiri